Nyakora mogi gesani team no mar Kenya mbinongera kaka Rising Stars tugo kanyo kod team mar Zambia kendo kaka aneno kanyo en ni gin gonde 2-0 dakika en mar 36. Kadhi nyime Ishmael Kipkirui odoloch makende piem mag mita 5,000 kidieny ma jong'wech ma ikgi oko ingo 20 mano bag lap manyayo. Kipkirui ne yudo lojni e seche ma Diana Chepkemoi yudo loch e kidieny ma mita 5,000 ma chikruok ohinga. Sara Morane bende ong'ado tiko mar piem e mita 800 ka Collins Kibiwot bedo jaloch e mita 1,500. Jong'wech 2 mabiro tieko e namba 1 kod 2 biro yudo thuolo matingo bendera ma piny Kenya piem mag piny mangima ma jong'wech ma ikgi oko ingo 20. Hata mpaka mahali nimefika nataka kuambia Mungu asante. Sikuwa nawezanga. Nilikuwa naendanga mpaka sometime na give up. Naona mpaka watu wakubwa hivi. Najiambianga ni kama watanishinda. Kumbe tu mazoezi ndio wanapiga ni kama mimi. Kia leo na furaha nimeshinda race na hiyo ni furaha kwangu. Pia namshukuru coach wangu kwa kunitrain na kunipa huwa ananitia moyo kwa hii race. Ananiambia hakuna kitu ngumu. Sasa nimeamini leo kweli hakuna kitu ngumu. Hii ni mara ya 4 niking'ang'ana kwa mbio na nimeenda huko tena Australia na Zambia.